kan mi lóminú lé bàbá tó bí ọlọ́mọ gangan òkòkò méjì wọlú. Akínlú ọmọ níwọ̀n náà ni mò ń ké sí. Mo ní má jẹ́ ń dárí apá kan dá kan sí. Mo ní jẹ́ ń sáré fẹsẹ̀ kan délé aya rẹ̀ gangan. Mo lẹ́fun alààyè ní ìṣẹ̀lẹ̀ aya rẹ̀ gangan. Ìbàdí àrán dúdú òsùn. Mo ló dúdú bí ìkóró òsìn. Akínlú àtòsìn. Mo lẹ́wà rẹ̀ ń tẹná jáde wọ tó mọ́wọ́ ṣe tí gbogbo ọkùnrin ń pa á lọ́lọ́. Ebele Yorùbá jáyẹ ní àyájálè ẹni. Mo ní ṣe bó náà ní dájú wárí tán kúlé lórí mo ní ọmọ gbóhùn ẹnu mi. Mo lẹ́yìn náà lọ́mọ mi àtọ̀ mo ní gbọ́ ọmọdé ọmọ sọ̀rọ̀ ọmọkùnrin lọ́nlé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ẹlẹ́kùlé àjẹwúre. Mo ní rere lójú owó rí. Ìrere lẹ́mọ̀ rí lọ́lọ́ lòun ọba ẹ ò ní rí bí rárá. Mo láyé ló bínú nǹkan tí wọ́n sọ kán sómi. Ayé ló bínú iyọ̀ tí wọ́n dáyọ̀ sí. Ayé ló bínú ẹ̀dùn tí wọ́n ṣẹ́dún dìkú. Mo láyé ò ní bínú yín tẹbítẹbí tọmọtọmọ lágbọ́ọ̀lù